Nyob zoo na ib co phooj ywg tab tom pib ua YouTube tshiab tshiab es tsis tau muaj idea los tias tsis tau nkag siab siv, es lub program ntawm no los pab yus kom yus cov neeg tiv tas pheej tsis nce yom. Yus ua nam pes tsawg rau los yus cov neeg tiv tas nws pheej nce qeeb qeeb ces nej siv lub program ntawm no coj los rau pab rau ces nws yuav ua rau nej cov neeg tiv tas nws nce sai na. Kuv yuav los qhia nej siv lub program ntawm no yom. Lub program ntawm no nws yog lub no na, nej kos pais rau lub program no lawm. Program no yog tias nej tsis tau rub ces nej nkag mus download hauv Play Store na. Kuv yuav sau lub npe tes thiab tso rau ib sab sab tim no. Nej nkag lub program ntawm no pais, nkag lub program ntawm no mus ces nws yuav mus tawm nab taaj zoo yam no na. Thaum tawm nab taaj zoo li no lawm ces nej los mus tiv qhov tias qhaub xab npos yom. Qhov qhaub xab npos no ces nws yuav nkag rau yus tus npas xis, tab sis tus npas xis nws yog npas xis Gmail na, nej yuav tsum tau nkag tus Gmail nej xaab nej tus YouTube, nej tab tom yuav ua kom muaj neeg tiv tas ntawd na. Nej kos qhaub xab npos mus ces nws yuav tawm nab taaj zoo no ces liaj npas xis na. Liaj npas xis Gmail yuav tsum siv tus Gmail yus siv YouTube ntawd. Ces thaum koj tiv qhaub pais ces nws yuav tawm nab taaj zoo no los. Tiam sis cov nyuam qhuav ua tshiab ces tus lej nyiaj ntawm no nws tseem yog lej xoom xwb na, tsis tau muaj no. Tab kuv tus no kuv twb ua ces nws twb ho tau nyiaj ntau no lawm. Ces txuas mus ntxiv ces nej yuav siv qhov tias nej nkag mus tiv tas lawv, saib lawv kom tau 1 nas this ces nej mam tiv tas lawv ces kom nej cov qhab niaj nce na. Nej saib ib tug no ces nej tiv tas ib leeg no nej tsuas tau 80 qhab niaj xwb os. Kab ntawm no ces kab subscribe no ces yog tias npej li yus nkag mus tiv tas tus ntawm no yom. Ho kab txuas ntxiv tom no ces see other ntawm no ces npej li tias yus tsis xav tiv tas tus no yus nkag mus tiv tas tus tshiab los tias tiv tas lwm tus npas xis na. Ces kuv yuav nkag mus rau nej saib kiag. Kab see other ntawm no ces nws hloov pais li no na, hloov tias mus rau lwm tus, tus npas xis lwm leej lwm tus. Ho kab subscribe no ces yuav nkag mus tiv tas na. Kuv tso suab yau thiab tsis muaj lwm lub suab los luv koj. Yuav tsum tau tos tus lej kawg nkaus hauv no dhia kom tas tso na, ces nej mam ua siab ntev tos na. Thaum cov lej no dhia tas ces nej tsuas yog tias nias qhov tiv tas ntawm no, ces nias kab xiv xiv hauv no xwb na, kab ntsuab hauv no tawm rov qab los xwb. Ces thaum nej tawm los no ces nej cov qhab niaj saum no, nej tsum saib mus tas li kom nej cov qhab niaj ntawm no nws tau cia li 1000 na. Tab sis kuv li no ces kuv saib tas thib lawm. Thaum yus saib tas thib lawm ces nws yuav tawm li no lawm xwb na. Nws tsis tawm ib yam qub puas tas lawm, yog koj saib tsis tau tas thib ces nws tawm li qub puas tas koj rov qab saib toj. Ib hnub no ces lawv tsuas saib pub koj saib li 40 lwm xwb, koj saib 40 lwm ces tos rau tag kis ces koj mam rov qab saib dua xwb. Ces hnub no kuv twb saib tau 40 lwm no lawm na. Ces thaum koj qhab niaj twb tiav 1000 los hais tias 1000 nce mus lawm no ces yuav pais ua kom lawv tiv tas yus yom. Thaum nej saib tau 40 lwm lawm ces nws tawm li no los na. Qhov ntawm no nws yuav tawm zoo no lawm xwb, koj nkag mus saib tsis laib lawm thiab nws yuav tsis tawm cov video los rau koj tiv tas lawm. Yog tias koj saib tsis tau txog 40 zaus ces nws yuav rov qab tawm cov video rau koj tiv tas ib yam paub tas na. Thaum nej twb saib mus cov qhab niaj tau ib phav tawm los tias txij ib phav nce mus no lawm ces nws xam maj ua kom lawv tiv tas yus tau yom. Qhov nej yuav ua kom lawv tiv tas yus ces nej nkag rau nram lub tsev ntawm no. Lub tsev ntawm no na, nej nkag rau lub tsev ntawm no ces nws tawm nab taaj zoo li no. Thaum nws tawm nab taaj zoo no ces nej mus tiv rau tus maim npuaj yom, tus maim npuaj ntawm no na. Tiv rau tus maim npuaj ntawm no ces nws yuav mus nab taaj tshiab tam sim no. Nab taaj ntawm no ces nej yuav tau mus copy nej tus link video yom, los yog tias copy tus video tom YouTube yom. Qhov no nej tau rov qab mus rau lub program YouTube na, nkag rau lub saib saib YouTube kiag yom. Nej nkag rau lub saib YouTube nws tawm nab taaj zoo ib yam tam sim no ces tiv rau yus daim duab yom, tiv rau xooj khoom thaj ces nkag mus rau yus cov video na. Tiv nkag yus cov video no ces yus liaj seb yus toob kas daim video twg rau lawv saib tas lawv mam tiv tas yom. Yog li ntawd kuv liaj daim no yom, tiv rau qhov npeej pas ces xa nau link yom. No ces nws tiav na. Thaum tiav no ces nej cia rov qab mus rau qhov qub qab puag ta tom lub program tom no yom. Ces nej los mus xa nau tus link rau ntawm no. Thaum xa nau link tau rau ntawm no ces nej mus tiv nkag rau qhov edit ntawm no yom. Thaum nws tawm los mus zoo no ces qhov ntawm no na, qhov ntawm no yog cov no phub tiv tas yom. Yog tias 1,000 qhab niaj ces nws tiv tas tau 10 leej xwb na. Thaum nej liaj tau qhab naj no ces nej mus tiv rau qhov xiauj no yom. Qhov no na. Tiv nkag pais ces nws zoo no lawm ces nws toob kas, yog tias yus xaiv 10 ces nws yuav noj li 1,000 qhab niaj xwb na. Thaum tiav qhov no ces nej tiv rau qhov ntawm no. Thaum zoo no ces nws tiav lawm na, nej rov qab nkag mus rau lub program qub dua yom. Thaum nej rov qab nkag mus ces nws yuav tawm nab taaj zoo no los na. Nej ntsia tus lej ntawm no, nws tsuas yog xoom toj 10 xwb ces txhais tau tias tsis tau muaj neeg nkag mus tiv tas yus li. Ces thaum twg nws tiv tas yus li ces lub lej xoom ntawm no nws yuav nce na, tiv tas tso leej ces nws yuav nce tso leej. Nws kuj muaj ib qho phom xiam thiab na. Muaj ib co neeg lawv nkag mus tiv tas yus tas ces dhau ntawm lub program ntawm no ces lawv kuj rov qab nkag rau tom YouTube ces rov qab muab yus ncauj lej tiv tas los kuj muaj. Qhov ntawm no nws kuj muaj ib qho phom xiam tias qhov ntawm no na, nws tsis pub yus saib nas los yog tias tsis pub yus tiv tas lawv kom ntau ntau kom tau qab niaj ntau, ib npag tiv tas ntau yom. Lawv kuj muaj qhov cas kav thiab. Li ntawd ces tsuas muaj li no xwb na. Lub program no ces nej tsuas ua los xauv rau qhov no ces tsuas tias tos kom lawv tiv tas yus thiab tos rau hnub toj pais kom yus rov qab muaj xim los mus saib rau qhov no kom yus cov qhab niaj nce, kom yus rov qab ua kom lawv tiv tas tau yus coob ntxiv xwb yom. Lub program no ces tsuas siv los kawg li no xwb na. Ua tsaug ntau tus pab txhawb nqa na.